Sub National Immunization Day-ni bak gita Sombar salo polio immunization booth-ko Turani Matchakolgre Community Hall-o a·bachengataha. Aro ia polio immunization booth-ko oprakanio Turani Auxiliary Bishop Most Reverend Jose Chirakal mongsonggipa sokgipa ong·e bak ra·angaha. Ia polio immunization program-ko ong·atani bidingo SNID-ni Nodal Officer B Maolong jinmana talate on·angengon an·tangtangni bi·sarangko polio saoniko chel·chakna gita ia polio immunization program-ko ong·atanio achi daldaloni bilsi 5-ona kingking bi·sarangna polio samrangko kanrikchina pilak ma·aparangko didiangaha. Ia polio immunization program-ko a·bachengatanio West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani, Health Services Garo Hills Division-ni Joint Director S Boro, West Garo Hills-ni District Medical and Health Officer Dr. Jakrambal A Sangma aro gipin medical officer-rangba dongpae bak ra·angtokaha. Iana skang Most Reverend Jose Chirakal aro West Garo Hills-ni Deputy Commissioner-ba bi·sarangna polio samrangko kanangaha. Da·alo an·ching 9 tarikoni 11-ona an·chingni Sub National Immunization Day for Pulse Polio ong·enga. Iano chinga dingtangmancha mol·molna sika je ma·aparang an·tangni bi·sarangko routine immunization on·genchimoba ia chingni campaign dose-ko ra·na gita sepangbatgipa booth-rangona re·bachina mol·mola. Aro chingni team-rang je bi·sarangan maiba a·selrangni gimin booth-ona re·bana man·jagenchim ong·ode, 10 aro 11 tarikoba nokantichiko sandiemingna 025 ba achi daldaloni bilsi 5 ong·gipa bi·sarang donggenchim ong·ode, jemangan kankujachim, uamangko sandiemingna vaccine-ko on·anggen. Ia Sub National Immunization Day-ko ong·atna skang chinga chingni medical officer, district level officers, supervisors, ANMs, ASHAs, Anganwadis, team members of the polio booth sakantikon chinga reorientation on·aha. Uan baksana chinga District Task Force jean chaired by the Deputy Commissioner, uno je chingni dingtang dingtang partners aro stakeholders jekai Education Department, ICDS, NGOs, media, sakanti baksaba chinga meeting ong·e chingni miksonganiko chinga uamangnaba ma·siataha aro dingtang dingtang area-rango chinga miking, drum beating, WhatsApp messages-rango on·eba chinga ia polio ong·na amaniko chinga koborrangko ma·aparangna on·ate ma·siatsoaha. Nang·ni janggi tanganio sawa cherongbata? Nang·ni gisik ma·taning? Taningde aganronga, pringni chakate exercise ka·rongbo. Indiba gisikde aganska, on·tisa tusikobo. Da·o taning aganenga, gito komi cha·bo, be·en an·senge donggen. Indiba gisikde sikjaenga. Ua maman salanti parata cha·ronga. Mamung ong·jade. Taning aganskaenga. Knal maiba dakgipa sabisiko man·eming cha·na man·srangjajokode mailap? Nan tongsala tuchi choliatbo. Indiba gisikan manija. Cha·ode gimikkon cha·gen ine chanchia. An·ching gimikan ma·sia. Ia to, chini ba kariko agre cha·ode an·chingni be·ena namja. Indiba mai dake? An·ching chanchia, cha·ora angara milasa milaigen. Ong·aigen. Angara film star aro Olympic kal·nagipa ong·ja. Indiba to, kari, chini cha·aniko komiatjaode high blood pressure, heart attack, stroke, diabetes, mikron nika komiani, ka·rongte nosto ong·ani, ianoni jeba ong·na man·aigen. Aro iarangni a·sel neng·nikani rarako man·gen. Cha·ani ringani mangmang ong·ja, indiba pilak nang·ni janggi tanganio gimikkon nangchakiagenok. Kenna nanganikode ma·sirika ong·ba, da·ode ian an·chingna altupatatgenok. Da·ode nang·ni taningko sakse latboha. An·chingni salantini cha·anio toko komiatna nangode, da·alo an·ching indita cha·enga ong·ode, ka·sinsin uko komiatboha. Aro baditaba salangni ja·mano aro on·tisa komiatkubo. Kari komiatnabe apsankon ja·rikbo. Bijak song·miting somaio ka·sinsin komiatna ranta ka·rongbo, aro salad, doi ba biterangode kariko on·srangnabe. Na·a cha baksa chini ringama? Mamung ong·ja, ringaibo. Indiba adha chamos komiate ringbo. Aro adede sal ja·man ma·sijokonba, uni gimin chanchibo. Nang·ni salantini janggi tanganio dikdikprako sawa chienga? Nang·ni kari, chini aro to cha·aniko da·aloni komiatna a·bachengboha.